Sarileru Neekevvaru hariba movie si miyamda Manipuri explanation oina sungsoi soidana khutsinaragani. Hariba movie si army da khudol tawjaba adong movie ma khakne. Hariba movie si yenglaga adom adong ge thamoi da kari phawbibuge haibadu yengbiu. Ekhoi na nungai na imungda tungkhul tanduna tumliba si miyoi punchi kharadadi mahak na border da leiduna umang wamang asukpa umang kayada Jangshinduna awang basingdo da leiduna aikhoi kayagi nungai na tungkhul tan nabagi damakta hotnaribani. Adubu masagi thawai yauktraba hakchangna mitmang leplarabada mamagi thamoina kari phauramgani amadi mamana kari khalamgani adubu masi punamak taibangi sintha punamani khanki male masiga hari balebak asiga imaga matau karamna changdamnaribano haibadu movie sida chap chana miyamna uba phangbigani ngasi miyam do kusin nagadoriba Sarileru Neekevvaru hariba movie sisu pung ahum khara hena sangbana maram orakanda yamna kupna nainabana matam changbani haiba sisu arobada thamchari movie si sungsoi soidana mayamna yengbinna bagidamaktasu nolokna trailer thadorpa sida mayamda haijari mayamna pibirekiba comment sing amata jithadana haubadagi loy fawba ayak pajari amasung sungsoi soidana hairiba movie mayam sing lakhotjage aingona pugning thogat piduna haibirakliba adugumba comment pibirakliba khwai tarabusu punokpusu ayakna ikai khunaba uchari mayamna haibirakiba movie kaya ama sem saduna ayakna leiba kaya ama su yawi samna na peru surya saranaido badrinath asina singba aduba topa channel singda hapakpana ayakna matam kuya sangna nainaduna idun leijaba tarabusu madu tawjadabani hapchadabani mayamna ibu support tobiba haninga letna mayambo thagachari adongi like comment subscribe na aikhoi gidi thauna ani haiba du thamjabaga lorena ngasi miyamda pungahum hena sangna Sarileru Neekevvaru hariba BC Manipuri explanation oina khudol tamdagani miyamna soidana tabiyu amadi afabadu butamak lokshin biyu haina aroibadasu miyamda nolokna hangachari movie ma yenga matamda haujiga hojima aikhoi sanari mawong sing amadi haujiga ji aikhoi da kari thokli haiba sing asigi yan marik chomba aduna ba message piba movie oina explanation tawjabani masida puna mona ngakpi gani mayamna hairiba aduna ba movie sing sungsoi soidan lakhot chaduna miyamda khudol nongmani traga nongmani sungsoi soidan tamnarakini haiba apamadasu aroibada thamchari